potsatira kulumbiritsidwa komanso kupasidwa mphamvu kwa mtsogoleri wa dziko amene watundi a Profesa Arthur Peter Mutharika. Nde zikuoneka ndithu kuti ku ofesi yawo kwabwerano kalata imene ikusonyeza kuti asankha nduna zingapo zitatu zimenezo, komanso ndithu akuluakulu a nthambi zachitetezo kuphatikizapo ndithu akuluakulu oyang'anira nyumba za boma. Ndipo tenga ndi chikalata chimenecho akuonesa zonena kuti anthu amene asankhidwa ndi kuti ali motere: a Enoch Kanzingeni Chihana amene watundi a second vice president, monga mmene tikudziwira nthawi zonse kuti amene ndithu post imene apasidwa ndi imene ya second vice president. Kenako pali a George Chaponda amene watundi a minister of foreign affairs. Kuchoka pamenepo asankhidwa ndithu a Joseph Mwanamveka ngati minister of finance, nduna ya zachuma imene ndi kuti ndi a Joseph Mwanamveka. Kuchoka pamenepo kwasankhidwa ndithu a Alfred Gangata amene watu asankhidwa ngati minister of states. Udindo umenewu ndoti ndi wachilendo ndithu, makapotenga ndithu ni ma administrations kapena ndithu maboma amene akhalipo. Udindo umenewu ndiwoti ndi wachilendo ndithu. Nde tifotokozera bwinobwino udindo ndithu umene apasidwa a Alfred Gangata. Nde kwasankhidwa a Dr. Justin Sadaki K. Saidi amene watundi a chief secretary. Komanso ndithu pa listipo pali Mr. Stewart Nelson Madison Ligomeka amene watundi a deputy chief secretary. Komanso pali a Lieutenant General George Alexander Jaff amene watu ndi kuti ni mkulu ndithu wa asilikali ankhondo a MDF amenewa. Komanso pali Mr. Kiswero Dagamau amene watundi a director of residency amene wande kuti azikhala ndithu akuona nyumba za boma. Ndi tikupeza kuti tikusatira bwino kuti nyumba za boma ndithu zilipo zingapo, kuli ku Kamuzu Palace, kuli Longwe kumeneko, kuli ndithu ku Chikokobe, ku Mangochi kumeneko, kuli Nzuzu State Lodge, kumpoto kumeneko, komanso kuli Sanjika Palace yomwe ndithu ili ku Blantyre. Komanso kwasankhidwa Mr. Richard Chakupaleza Chikoko Lwanga amene wande kuti alowa ndithu ngati Inspector General of Malawi Police Service kusinthana ndithu ndi a Merin Yolam. Nde kwasankhidwanso ndithu Mr. Steny Bamusichaima amene watundi a Deputy Inspector General of Operations kumeneko ndi ku polisi. Nde asankhanso ndithu ku polisi kumeneko amene wandi Mr. Mulooka Noel Kaira amene ndi kuti ndi a Deputy Inspector of Administrations kumeneko ndi ku polisi. Nde tikupeza kuti ambiri ndithu Noel Kaira tikuwadziwa bwino kwambiri, ndi munthu amene ndithu anazasusa chiganizo chimene chinapangidwa ndi akuluakulu akumeneko ku Malawi Police kuti amangidwe ndithu a polisi enake amene anava uniform ndi kuvina ndithu pa TikTok. Nde atalamula akuluakulu amene kuti anthu amene amangidwe, ndi iwo ndithu anatsutsa kuti chiganizo chimenecho sicholondola. Tikupeza kuti watsata bwino kuti mbuyo muso ndithu ali ku Blantyre uku anazasusa ziganizo zina zake pamene ndithu kunalamulidwa kuti osatira a chipani cha Democratic Progressive Party athidwe tiye gasi chifukwa chonena kuti ankayimba nyimbo ndithu pamene member wa chipani chimenechi atatsekeredwa mu chitokosi kumene kuti ndi ku Blantyre. Ndi udindo ndithu apasidwawo akungoyenereka chifukwa ndithu administration zikuoneka ndithu kuti amaitsatira bwino kwambiri, amagwira ntchito ndithu in a professional manner. Komano tikambe nonkhani khuza ndi udindo ndithu apasidwa a Alfred Gangata. Udindo umene ndoti ulibe ndithu specific ministry kapena kuti ndosakhazikika ngati kuti mmene amakhalira ndithu nduna zina kuti tingoyerekeza ku nduna ya zaumoyo, ndi kuti amadziwiratu kuti mbali yake ndi khuza ndithu ndi zaumoyo, kapena nduna ya za agriculture ndi kuti amene ndithu focus yawo amadziwiratu kuti ndi kumene ku zaulimi ndi zina zotero. Komano mene alili Alfred Gangata ndonena kuti ndothandiza ndithu kupanga mapolisi, ndi kuti athawira ndithu kukathandizira kupanga mapolisi kandi kuti ku Ministry of Health, kathawira ndithu ku Ministry of Agriculture,
kaya ku Ministry of Sports kwina kulikonse ndithu atha kuthandizira kukapanga ndithu mapolisi kumeneko. Komanso ndithu ali ndi kuthekera kolumikizana direct ndi mtsogoleri ndoti ma decisions ena amene ndithu mtsogoleri wapanga atha ndithu kuwauza kuti mupange zakuti. Titha kusimikiza kuti udindo umenewu ndithu ndi wabwino ndithu kwambiri. Komanso potengera ndithu ni mmene atipulira Alfred Gangata makamaka ndithu pa Central Region, amkulu amene ndithu anathamanga kwambiri wagwira ntchito yotamandika kwambiri ndithu ku chigawo chapakati mmene analili ngati wachiwiri wa mtsogoleri ku chigawo chimenechi chapakati. Mmene zateremo ndekutino ma department aja maka ndithu nthambi zachitetezo ndekutino maka ndithu adindo akuluakulu anali kumeneko ndekuti ngati ku Malawi Police Service ndekuti amene aja ndithu awerusidwa mwina aponyedwa ku embassy kaya kuti komano ena mazakamba zona kuti contract yawo ndoti inali kuti yapita ndithu kumathero ndekuti mwina amene ndithu aweruka alandirapo zawo. Tikapita ndithu kumeneko ku Malawi Defence Force amene watu a Valentino Phiri nawonso ndithu kumeneko ayalula nkeka ndeso zoti kaya contract yawo inali kuti ikuyenda motani komano ndoti ganyo ndithu awawerusa kumeneko. Anthu amene ndithu agwira ntchito somehow ni professional ndekuti anthu ake ndithu ni ma department awiri amenewa. Chifukwa amene amagwira ntchito ndithu amagwira ntchito molamulidwa ndi andale momoti agwira ntchito motsatira malamulo, amagwira ntchito ndithu molamulira ndi andale enake achipani enake. Tikupira kuti ambiri totsatira bwino maka zimene zimachitika mdziko ndithu kumapeza zoti anthu akuchitidwa chipongwe pamaso pa asilikali komanso apolisi. Zonsezo ndekuti zimakhala zona kuti mphamvu apasidwa ndi akuluakulu ndithu a ma department amenewa motsogozedwa ndi andale ndamene ndithu amapereka ma instructions kuti zinthu zikhale zikuyenda motero. Koma tikupira kuti anthu amene asankhidwa papawa ngati mmene taperekera chitsanzo cha Dr. Noel Kaira amene ndoti noti amayima ndithu pa professionalism satekeseka yayi. Ngakhale ndithu mtsogoleri umene watuluka mboma wa chipani cha Malawi Congress Party iwo ndithu amayima pa chilungamo zimene zimafunikira kwambiri kuti anthu ngati amenewa azitumikira nzika osati kutumikira ndithu anthu andale. Ndemene zatemo tikupira ndithu kuti mtsogoleri amene maka a Professor Arthur Peter Mutharika ndekuti abwera ndithu ndi list ina ya nduna zimene ndithu zilowe ma department ena kuli ma department ambiri ndithu aboma amene afunikira ndithu nduna. Nkutheka tumwe ndi maganizo pa nkhani imeneyi pamene tunazona kuti kwatuluka ndithu kalata yochoka ndithu ku ofesi ya mtsogoleri wa dziko amene watu ndi Arthur Peter Mutharika amene ndithu asankha nduna zingapo komanso akuluakulu a nthambi zachitetezo kuphatikizapo ndithu anthu ogwira ntchito ku nyumba za boma. Ngati maganizo amene alipo mutha kutifotokozera comment section, koma tikamapereka tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Sewali upanga like video imene komanso upanga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndicho kuti nkhani zambiri zikamachitika ndoti zitha kutipeza mosavuta.